Ilisimatusarfimmi ilinnialersut affaannaat piffissaq eqqorlugu ilinniakkaminnik naammassinnittarput. Ilinnialersussallu sukataarussanerulernissaat anguniarlugu piumasaqaatinik sukaterisoqartussanngorpoq. Taava neriuutigivarput qinnuteqarumaartut ilinniaqqinnissaminnut ingerlarusuttut paaseriissuaat GU-minngaanniit sukataartariaqarlutik. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta februaarip 29-ani Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Ilisimatusarfimmi tallimanngormat ilinniakkaminnik naammassinnillutik allagartartaartut 39-upput. Naammassisulli suli amerlanerusinnaagaluarput ilinniartummi affaat ilinniakkaminnik aallartitsigaluariarlutik unittarput. Ilisimatusarfimmilu ilinniakkamik aallartitsineq ilimagisamiit oqimaannerusinnaasoq ilinniakkaminik unitsitsisimasuk oqaatigaa. Det bliver spændende. Ilisimatusarfimmi ilinnialerami ilimagisamiit sakkortunaarsimavaa. Ilinniarnertuunngorniarnertummi issasoq naatsorsuutigisimagaluarpaa. Derfor så var det Taamaammat uannut ajornanngitsuararsuusimavoq eqqarsassalluni ullumi ilinniakkerinngikkaluaruma akunnerilluunniit marluk inortuilaaruma ajornavianngitsoq. Kisianni paasinarsisarpoq nalunaaquttap akunneraluunniit ataaseq peqanngilaaraanni annaasaqangaatsiarfiusinnaasoq. Niitatut nalaataqarsimasut ikilisinniarlugit Ilisimatusarfimmi ilinnialerniaraanni piumasaqaatit 2017-imi sakkortunerulissapput. Piumasaqaatini qaffaanikkut taava neriuutigivarput qinnuteqarumaartut ilinniaqqinnissaminnut ingerlarusuttut paaseriissuaat GU-minngaanniit sukataartariaqarlutik. Ilisimatusarfimmi oqaatsit assigiinngitsut atorneqartarput, taakkunani tuluttut oqaatsit ilaapput. Oqaatsillu tungaatigut ilisimasaqarpallaannginnerit aporfiit ilagaat. Tuluttullu pikkorinnissaq piumasaqaataanerulissaaq. Ilinniartut motivationeqarnerusut tassa piumassuseqartut taavalu toqqaalluarsimasut piginnaasaqartullu tigorusullutigit taakku sukaterisimavugut tassuuna. Ilinniakkamik unitsitsiinnartartut ikilisinnissaat anguniarlugit inatsimmik sukaterinissaq isumakkusanaraluartoq suli katataasoqartuaannassasoq. Tassa ima ikkami inatsisit ilaa. Ilisimatusarfimmi ilisimatusartut kattuffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Qanorluunniit kusanartigigaluarina ilaa. Kusassarsinnaavarput inatsisinik kusanartukulukulu iliuuseqarsinnaavoq. Kisianni taava inuiaqatigiit pissutsit taava piviusut ilaa ukua. Aajuna uagut ilaa amerlanertuuvugut. Taava uunga qaqigaluarittaluunniit ilaa qanorsuarluunniit ilaa iliorutta. Amerlanertuujuaannassagatta ilaa. Katataasut uani uaniittoqartuaannassaaq. Vivi Wold tassa isumaqarpoq inatsimmi sukaterinnginnermi innuttaasut aallaavigineqartariaqartut. Piumasaqaatit inuiaqatigiit iluanni. Taakku uagut aallaavigigatta soorunami aamma akisussaaffimmik tigusinerussuugut. Man skal være åben over for Ilisimatusarfimmi naatsorsuutigineqartussaagavit eqqumaffigisariaqarpat. Naatsorsuutaallu qaffasissorujussuupput. Og de forventninger, de er meget høje. Nunatsinni ukiuunerani isiginnerat silap pissusaanik ilisimasassarsiortut akornanni tupaallaatigineqarpoq. Aviisi ullut tamaasa saqqummersartoq Politiken taama allaatigisaqarpoq. Nunat immallu Issittut avannarlermi agguaqatigiissillugu 7 graadinik nalinginnaasumik kiattarneranit kianneruvoq. Qaanaami januaarip qiteqqunnerani -0,8 graadinik issippoq. Tamassuma kiannersuaq assigiinnarpaa, tassami januaarimi nalinginnaasumik -23-nik issittaraluarpoq. Nunarsuatsinni silaannaap kissatsikkiartornerani nunat immallu Issittut avannarlermi silaannaap nunarsuatta sinneranik sukkanerusumik kissatsikkiartorpoq. Nuummi angisuunik sanaartorfiusoq maanna unitsikkallarneqarpoq nunap sanaartorfiusoq qattuninngoriartormat. Tuujummi sanaartorneq Nuup qeqqani sanaartorfiusoq pineqarluni. Sanaartorfiusoq masarsuuvoq nunallu masannerani qerigaangat nuna neruttortarpoq. Qerinnanneq nunami qaangiuppat sanaartorneq ingerlaleqqissajunnarsivoq. Taavalu ilinnialerusuttunut. Perorsaasunngorniarnissaq ilinnialernissamik qinnuteqartut arnartaannit soqutigineqarneruvoq. Perorsaasutut ilinnialernissamut qinnuteqartut marluk ullumi malinnaavigaavut. Ukumaassuuppat. Juliane Titussen meeqqerivimmi perorsaasunngorusuppoq. Tassa inilerinneq nuannarigakku soqutigisarakku inilerillugu. Nuannaartittarnikuuvugut ilaa. Soorunami meeqqat, tassami ukioqanngitsunninngaanniit aamma inuusuttut tungaanut soqutiginerivakka taakkua sullississallugit. Tutammi. Dippora Amiinaq aamma perorsaasunngorusuppoq. Piareersarpunga qinnuteqartartunga, meeqqerisutut qinnuteqarusuttunga piumaajaakku. Mertertik kajumigikka qanoq tuttitsattuun kajumigikka. Inuussutissarsiummik ilinnialerniarluni qinnuteqarniaraanni qinnuteqarfissaq aqagumut killeqarpoq. Piareersarfimmi Qaqortumiittumi ullumi ilinnialernissamut qinnuteqaamik immersuiartortoqarluarpoq. Piffissaq kingullerpaaq atorniarneqartarpoq. Soorlu ullumikkut aamma taamaattoq. Aqagutunniit piffissaq kingulliussaaq. Meeqqerivimmi perorsaasutut ilinnialernissaq soqutigineqarluartut ilagaat. Meeraallungalimma. Ja, misilittagaqarfigivakka inuusuttuaraallungali meeqqerivinni sulisalerpunga. Taava suli maannakkut meeqqerivinniittarpunga. Ilaasali suli misilittagaqarfiginngilaat. Sulippiingi qanoq. Uanga kajumigikka nammineq. Ilulissani aatsaamaarpunga. Ilulissani qinnuteqarpunga. Qanoq OSF? Arnat akornanni inulerineq ilinniarfittut soqutigineqarnerusoq maluginiarneqarpoq. Inulerisutut, allaffimmiutut, niuertarfimmiunngorniat, inuilimi assigiinngitsut aamma qinnutigineqartarput. Nukappissuni akornanni jernmetalimi. Taavalu sanaartornermi ilinniarfinni. Tassa KTI-mi. Ilinniagaqalerusullutilli qinnuteqartut isumalluarput. Mertitaluarpoq pianaluarama qanoq asuliakkaajugaluarnermik taava. Kisianni neriuppunga tiitsagaanga. Neriuppunga. Neriorhaanga. Ilinniarnertuunngorniarfinnut ilinniakkanullu ingerlaqqiffiusunut qinnuteqarfissaq aqagumut killeqarpoq. Inuussutissarsiornermulli tunngasunut ilinniarfinnut qaqugukkulluunniit qinnuteqartoqarsinnaavoq. Naalagaaffeqatitsinnut saassaagut. Statsminister Lars Løkke Rasmussenip ullumi ministerinik marluk taarserpai. Tamanna pivoq Eva Kjer Hansenip sapaatip akunnerata naanerani tunuarnerata kingorna. Avatangiisinut inuussutissanullu ministeritut atorfik manna tikillugu ilinniartitaanermut ministeriusup Esben Lunde Larsenip inissisimaffigilissagaa. Som har stor indsigt i det her område. Suliassaqarfimmut ilisimasaqarluaqqissaarmat tassunga toqqarneqarpoq. Suliassaq oqimaatsoq siunitsinniimmat. Taamaalilluni ilinniartitaanermut ilisimasassarsiornermullu ministerimut issiavik inuttaaruppoq. Taanna Ulla Tørnæsip Europa-Parlamentimit angerlartitaasup issiavigilissavaa. Det bliver rigtig spændende, men også udfordrende at komme tilbage. Pissanganarpoq unammillernarlunilu angerlaqqinneq. Ulla Tørnæs siusinnerusukkut assigiinngitsuni ministeriusareerpoq. Eva Kjer Hansen De Konservativinit tatigineerutivinnermi kingorna ministeritut tunuarpoq. Syriami akiukkunnaarnissamik nalunaaruteqarneq saassussisoqaqattaaraluartoq suli atuuppoq. FN-ip generalsekretæria Ban Ki-moonip akiuunnerit ataatsimut isigalugit unereersut Reutersimut oqarpoq. Naak sapaammi saassussinerit arlariit nalunaarutigineqaraluartut. Syriami ilaannakortumik sakkuaakkunnaarnerit USA-p Ruslandillu pissaanilissuillu arlariit peqatigalugit isumaqatiginninniassutigineqarput. Syriami Naalakkersuisut pikitsitsiniallu eqimattat hunnorujut isumaqatigiissut akuerivaat. Isumaqatigiissut tallimanngornerup arfininngornerullu unnuaani atuutsinneqalerpoq. Sakkuaakkunnaarnermili ingasattajaarniat Islamisk Stat aamma Al-Nusra Fronten ilanngunneqanngillat. Oscarimik agguaassinermi filmini pitsaanerpaamut nersornaat uunga tunniunneqarpoq. Filmi Bostonimi katuullit oqaluffianni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarsimanerit paasineqarneri pillugit filmiliaavoq. Pope Francis, it's time to protect the children and restore the faith. Thank you very much. All right. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio ilimagineqarsinnaareersutut filmimi The Revenant pillugu angutit akornanni inuttaaffik pingaarnertut peqataanermini nersornaaserneqarpoq. Humanity, for the indigenous people of the world. Ilitsersuussillaqqinnerpaatullu The Revenant nersornaaserneqarportaaq. Brie Larson, Room. Brie Larson filmimi Roomimi ilaanini pillugu arnat akornanni inuttaaffik pingaarnertut peqataanermini nersornaaserneqarpoq. I love you, the whole thing. Hollywoodimi Oscarinnatsitsisorsuit. Nunatta Oscaria innersuaq aamma sapaatip akunnerata naanerani tunniunneqarpoq. Innersuarmik nersorneqartoq filmiliornerup silarsuaani nutaajuvoq, tassaalluni Ulannaq Ingemann. Taanna naapipparput. Una atila. Assiliiviup tunuani innersugiusimalluaraluarlugu TV-kkut apersorneqangaalerpoq. Qanoq ippit? Pissangalaarpoq. Tassaana nunatta Oscarianik innersuarmik filmiliortut peqatigiiffianniit Film GL-imiit arfininngormat nersornaaserneqartoq. Ulannaq Ingemannimik ateqarpunga, ima 26 ukioqarpunga taavalu filmiliornermut namminersortullu. Ulannaq Ingemannikkutut suliaqartut filminik isiginnaartilluta nalinginnaasumik takuni ajorpagut. Filmiliornermili pinngitsoorneqarsinnaanngitsut assiliiviit tunuaniittarput. Ulannap assiliisuuffiata ilaat filmi danskisoortoq Guds forladte arfininngormat nersornaasiisoqannginnerani Nuummi Katuami takutinneqarpoq. Aammali musikvideonik suliaqartarpoq, soorlu Small Time Giantsikkut musikvideoliuussimagai. Filmiliortuusarpunga nammineq, killiusarpunga nammineq, instruerissaagama instruerisarpunga, producerussaagama tassa tamaat filmit naammassinissaanut tungaanut ilaanni kisimiittarpunga, freelancitut suligama namminersortullu. Okay. Qujanaq. Ulannaq Ingemann European Film Collegemi Danmarkimiittumi qaammatini qulingiluangajanni ilinniarnikuuvoq. Ukiullu marluk qaangiuttullu innersuarmik nersornaaserneqarpoq. Tamanna neriuuteqarfigaa. Neriuppunga una nersornaasiineq imaattoq, siunissami uanga filmiliassanerma arlaannik projektinilluunniit iluaqutaasinnaassasoq, soorlu aningaasanilluunniit qinnuteqarnissaanut tamakku neriuppunga iluaqutaajumaartoq. Una. TV-liornermi filmiliornerlu akisuvoq. Nunatsinnilu inuttunngitsumi filmiliornerup silarsua arlalitsigut unammillernartoqarpoq. Ulannaq Ingemannip ukioq ataaseq affarlu namminersortooreerluni tamanna misigaa. Taamatut atorpara Qaanaami filmiliorluta. Atortugissaarutta tungaatigut aamma ajornalaarami filmiliutinilluunniit attartorsinnaanissaq periarfissaannginnami maani. Soorlu produktionerpassuit maani nammineq udstyrinik piserrattarput, aningaasarpassuit atorlugit allanik filmiliassanilluunniit atorsimasinnaagaluartut. Taannartaa aamma unammillernartorujussuusarpoq. Nunatsinni filmiliortartut peqatigiiffianni siulittaasoq Pipaluk Kreutzmann Jørgensen tamassa. Qujan. Ilanngutassiami Ulannaq Ingemannip oqaatigaa filmiliornerup silarsua nunatsinni ilungersunarsinnaasartoq. Tamakkiisumik isigissagaanni filmiliornerup silarsua nunatsinni maannakkut qanoq ippa? Altså, det vi kan sige nu er, at vi synes jo, det går rigtig godt. Vi havde en, hvad hedder, en workshop i efteråret, der hed Take One. Vi fik syv ansøgninger ind, bare af dokumentarfilm, der var i gang, og tre store film, altså fiktionsfilm, store spillefilm, som var i gang. Så en udvikling for bare 7 år siden, hvor den første spillefilm, der kom ud, til 7 år efter, at nu er der tre, der er i gang. Det er jo rigtig, rigtig godt. Det er, ja. Nutsilaassagakku naatsunnguamik. Tassa Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa filmiliornerup silarsua nunatsinni ingerlalluartorujussuuvoq. Ilaatigut siorna ukiakkut workshoppertitsipput Film.gl-imi, tassanilu paasineqarpoq, tassa Film.gl-imiut paasivaat, arfineq-marlunnik qinnuteqartoqarpoq tassani filmiliaminnik takutitsisinnaajumallutik. Aammalu maanna ukioq mannaannaq isiginnaagassianik pingasunik ingerlatsitsisoqarpoq, suliarinnittoqarpoq, tassalu ukiut arfineq-marluk matuma siorna filmiliornerup silarsua nunatsinni iteriartuaalerneraninngaanniit maannakkumut ingerlalluarnerujussuuvoq aammalu ineriartortoqarpoq. Ilaa. Suu. Taavalu nunatsinni isiginnaagassiorniarnermi sunaana amigaatiginerpaagissi? Altså igen penge, skal det hele tiden siges, fordi det er meget, meget vigtigt. Vi har fået 1 million ekstra, det er vi rigtig glade for. Men vi kan stadig se, at i forhold til, at der er en rigtig stor interesse for at lave flere film, og de bliver bare meget bedre og bedre. Sådan en ung talent som Ulannaq er i gang med en stor spillefilm som det første. Det er rigtig, rigtig stort, men stadigvæk så mangler der altså et filminstitut, en form for fagfolk, der skal vurdere de her forskellige ansøgninger, der kommer ind. Der blev sagt politisk, da vi havde en ny regering, der kom ind, at man ville satse på et filminstitut. Vi er i dialog med embedsmændene nu. Vores håb for Film.gl er selvfølgelig, at i fremtiden, at vi kan skabe en form for kvalificerede filmfolk, der skal kunne varetage de her ansøgninger, der kommer ind. For hvis vi ikke gør det, så sidder der kun bare en politisk embede og ligesom kommer ud og skal vælge filmene. Men vi håber meget, at vi kan skabe indflydelse til, at vi kan prøve at vælge projekterne. Det er måske ikke alle, der kan få penge, men de store projekter kan. Nutsilaartariaqassagakku. Naannerussaaraasiit. Kisianni soorunami tassa Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa soorunami filmiliornerup silarsuaani aningaasat amigaatigineqarput aammalu suliassat amerlanerusut tassa takkussuukkaluarput aamma sulerusuttoqarpoq, taamaakkaluartoq aningaasat apeqqutaasorujussuupput suliap qanoq pitsaatigisumik naammassinissaannut. Maanna tassa naalakkersuisuninngaanniit millioninik pissarseqqammeraluarpoq Film.gl, taamaakkaluartoq aamma isiginnaagassiorusuttunut tamakku aamma aningaasat taakku naammanngillat. Taamaattumillu aamma Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip erseqqissaatigaa kissaatigalugu nunatsinni aamma Filminstitut tassa isiginnaagassiornerup tungaatigut siuarsaasinnaasumik ingerlatsisoqalissasoq politikkikkut attuumassuteqanngitsumik, taamaattumillu aamma tassani sulinermi filmiliornermik ilisimasallit aalajangersinnaaniassammassuk kikkut aningaasanik qanoq annertutigisunik pisinnaasarnissaat. Taavalu naggataatigut Pipaluk, nunatsinnimi filmiliornerup silarsuaa ukioq manna qanoq isikkoqassava? Jeg tror, det bliver et rigtig, rigtig godt år. Vi håber på, at de projekter, der er mange, der kommer til at ansøge, det ved jeg. Lad os se, hvor mange der får penge. Jeg håber, at man også begynder at fokusere på de spillefilm, der ligesom gerne vil ud. Det er noget, som verden gerne vil se. Og selvfølgelig også dokumentarfilmene. Der er ansøgningsfrist i morgen til alle inden for filmvirksomheden. Så det bliver spændende, men jeg håber, at man virkelig vurderer de her ud for, for eksempel sådan en ung talent som Ulannaq, der har mod på at turde kaste sig ud i en spillefilm. Yes. Tassa naggataatigut Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa. Nunatsinni ukioq manna filmiliornerup silarsuaani, silarsuaa ajunngivisumik aamma ingerlanissaa naatsorsuutigineqarpoq neriuutigineqarlunilu, soorunami aningaasat apeqqutaapput. Taamaakkaluartoq aqagumut qinnuteqarfissaq kingulliuvoq, tassa aningaasanik tapiiffigitinnissamut qinnuteqarfissaq kingulliuvoq. Ja, Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Ilissilu. Tigut. Tamakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut. Aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.